Şöyle, bu resimde genel olarak Ари асахьа Кавказтәи акультура иазку ескизуп. Ҳара акавказаа ҳҿаҽы даара пату ақәуп. Зажәала, зхымҩаԥгашьала ҳамҩақәызҵо ҳаиҳабацәа абра иасырбеит. Аиҳабы ҳара аԥсуаа ҳҿы зегь раԥхьа дгылоуп. Аҿар ари аԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшоуп. Агәҭа асаби исахьа ҳбоит. Аԥсны зҭагылаз аамҭа цәгьақәа, иахнагаз ауадаҩрақәа срызхәыцны абас иҭысхит. Абри агәҭа инаркны арахь иаҳбо шкәакәоуп. Уи аибашьра ҟалаанӡатәи иҭынчын инхозтәи аԥсҭазааратә хәҭоуп. Егьи азбжа аибашьра ицәырнагаз агәаҟрақәа ирыдҳәаланы еиқәаҵәаны иҟасҵарц сҭаххеит. Ара иҭыху ахаҿсахьақәа, аҽы, аиҳабацәа, агәҭа аԥшқа, ҳауаажәлар ирхыргаз ауадаҩрақәа, аибашьра иаладыз ахәыҷқәа, ахәыҷқәа ирцәыӡыз рабацәа ирызкуп. Ари ахаҵа ихәда иахоу азынџьыр ԥҵәаны инапы иаку аԥсаатә ауижьуеит. Ари ахақәиҭра ҵак аманы схы иасырхәеит. Азынџьыр ԥҵәаны аԥсаатә ахақәиҭтәра аиааира иазкуп. Elindeki kuşu serbest bırakıyor. Дхәыҷы аахыс дызлааӡо, зыҿлымҳау аԥсуа культуреи Кавказтәи акультуреи ирыдиҳәалоит Кадыр Тәанба иҭихуа асахьақәа. Аԥсҭазаараҿы иԥыло ахҭысқәа, зышьҭа иҩныҵҟа инзыжьыз аҟаза идунеихәаԥшышьала дрызнеины, нас асахьахь ииаганы ахәаԥшцәа ирыдигалоит. Еиуеиԥшым аиҿартәышьақәа рыла еиласаны ауп аҭыхра бзиа ишибо иара. Bu natürmort bir kompozisyon. Ари акомпозициа натиурмортуп. Сара истандартым аперспективақәа рхархәара бзиа збоит. Ари хәык аҟынтәи еиуеиԥшым аракурсқәа рыла иҭыху афотосахьақәа еилаҵаны иҟасҵеит. Еиуеиԥшым аиҿартәышьақәа схы иасырхәеит. Аԥсаатә рҟынтәи сара зегь раасҭа бзиа избо аҟармаҵыс ауп. Аҩбатәи аҭыԥ аҿы аҳәынҵәраԥшь сыргылоит. Саныхәыҷыз сан аҳәынҵәраԥшь иазкны ирацәаны алакәқәа сзеиҭалҳәон. Даҽакала иуҳәозар, сан зегь раасҭа бзиа илбо ҵысоуп. Лара лҟынтәи сара сахь ииасит. Уи азын иара асахьа аҭыхра бзиа збоит. Ари аԥсышәала иҩу ашәҟәы бӷьыц ахархәарала аколлаж ҟасҵеит. Аҩбатәи аколлаж уигьы аԥсышәала иҩу ашәҟәы бӷьыц аҿы иҭыху сахьоуп. Кадыр сахьаҭыхҩык иаҳасаб ала илоу аҟыбаҩ дышхәыҷыз ахы цәырнагахьан. Ахәмаргақәа ирыдкыланы иара ицын атетради акарандашьи, есымша дҭыхуан. Рыҩны сасык дааир, сахьак ҭыхны ҳамҭас имҭакәа доуижьуамызт. Ауаа зегьы насыԥ рыманы иҟазар иҭахын. Иҳамҭагьы уи иацхраауеит ҳәа иԥхьаӡон. Resim yapmaya, yani çocukluğumdan beri aslında. Санхәыҷыз ҳаҩны иааиуа асасцәа сахьак ҭыхны ҳамҭас иахьрысҭара сашьҭан. Исызҭымхыргьы, шәара шәыԥсҭазаараҿы аманшәалара ақәҿиарақәа шәыцзааит ҳәа ажәала ирасҳәон. Ауаа есымша насыԥ рымазар сҭахын, уи азоуп ус зыҟасҵоз. Нас ҳанхәыҷқәаз амультфильмқәа рацәаны ҳрыхәаԥшуан. Уаҟа иаҳбоз ахаҿсахьақәа рҟазшьақәа сахьахь ииаганы, мамзаргьы иԥсахны, сара ишызбоз иҭысхуан. Урҭ ракәын санхәыҷыз еиҳараӡак иҭысхуаз. Сара ибзианы исгәалашәаӡом, сан исзеиҭалҳәон ауп ари уажә ишәасҳәо. Амала сара исгәалашәо, ауаа зегьы насыԥ рыманы, ргәы ҭынчны, ргәалаҟазаара бзианы инхозар сҭахын. Кадыр ашкол данҭала, асахьаҭыхра еиҳагьы дазҿлымҳахеит. Иҽрылаирхәон асахьаҭыхра иадҳәаланы имҩаԥысуаз аицлабрақәа. Абжьаратә ҵара даналга, далалеит асахьаҭыхцәа рыклуб. Уаҟа иҟазара аԥштәқәа реилаҵашьа, атехника уҳәа ган рацәала аизырҳара далагеит. Иара далгеит абарҭ Изет Баисал захьӡу Болу ақалақь аҿы иҟоу ауниверситет асахьаҭыхратә факультет. Еиҳау аҵараиурҭа ашьҭахь ақалақь бжьаратә аицлабрақәа иҽрылархәра далагеит. Şimdi düzenli olarak Türkiye'de çok fazla resim yarışması var. Ҭырқәтәыла асахьаҭыхыҩцәа рзы аицлабрақәа рацәоуп ақалақьқәа рхадарақәа рҿы, алицеиқәа рҿы, аколлеџьқәа рҿы. Иара убас агалереиақәа рҿы хықәкыла аицлабрақәа анымҩаԥырго ыҟоуп. Сара аицлабрақәа маҷымкәа срылахәхахьеит. Ашколқәа, алицеиқәа рыбжьара изгаз актәи аҭыԥқәа ыҟоуп. Ақалақьқәа рыбжьарагьы аицлабрақәа срылахәхахьеит, уагьы актәи аҭыԥ ахьызгаз ыҟоуп. Аицлабрақәа сыҽрыласырхәуа салагеит алагарҭатә школ санҭаз инаркны. Алицеи аҿы аҵара анысҵоз аицлабрақәа сыҽрыласырхәыр сҭаххеит, аха ҳара ҳахьынхоз ақалақьтә лицеиқәа рҿы сара ишысҭахыз еиԥш аҩаӡара змаз ыҟаӡамызт. Даҽаџьара сиасын, алицеиқәа рыбжьара еиҿкаау асахьаҭыхцәа рыклуб салалеит. Уаҟа арҵаҩцәа атехника аганахьала даара исыцхрааит. Асахьаҭыхра атехника аус адулашьа ахьышьақәгылаз, иаҳа еиӷьны иҭысхуа сахьалагаз алицеи аҿоуп ҳәа сҳәар сылшоит. Teknik olarak ilk attığım adım lise diyebilirim. Асахьаҭыхҩы агәаҳәарахь изааиуа еилкааӡам. Убри аҟынтә иара есымша акарандашь имамкәа дныҟәаӡом. Адәахьы даныҟоу карандашьла аескизқәа ҟаиҵоит. Егьыс ахәшатә шәыгақәа, акрил, акварель ихы иаирхәоит. Иара убас ашәыгақәа еилаҵаны дҭыхуеит. Бзиа ибо аԥштәқәа аиқәаҵәеи аҟаԥшьи роуп. Ирҿиамҭақәа рҿы еиҳарак аус здиуло иҭихуа аблақәа роуп. Урҭ ауаҩытәыҩса иҩныҵҟа адунеи цәырыргоит, убри аҟынтәоуп ринтерес зсымоу, иҳәоит иара. Лассы-лассы ауаҩ иԥымло даҽа хырхарҭакгьы ихы иаирхәоит, аҵла быӷьқәа рҿы иҭихуеит еиуеиԥшым асахьақәа. Şöyle, ben aslında renkli boyalar Сара ԥшшәы змоу ашәыгақәа схы иасырхәоит, аха еиҳарак аус злазуа иԥшшәыдоу ашәыгақәа рылоуп. Еиуеиԥшым аԥшшәы змоу ашәыгақәа схы иасырхәозар, уи асахьа агәҭатәи акәаԥ ахьырҳәо аҿы схықәкы иацхыраагӡаны иҟасҵоит. Аха сара снапы иҵыҵхьоу ссахьақәа рҿы аԥшшәы рацәа схы иасырхәоит ҳәа сызшәаҳәаӡом. Избанзар, схаҭагьы аԥштәқәа рацәаны ианеилоу уиаҟара бзиа збаӡом. Аԥшшәы змам роуп еиҳа еиӷьасшьо, уи сҟазарагьы аныԥшуеит. Сахьаҭыхҩык ҟазак иаҳасаб ала, Кадыр имоуп еицырдыруа рахьынтә иара еиҳа изааигәоу игәаԥхо асахьаҭыхцәа. Урҭ Ван Гоги, Егон Шиле роуп. Ихазыноуп иара дызҭыхуа, иҩныҵҟа дызмырҭынчуа, шәыгала иаарыԥшны ауаа ирызнаигоит. Ben aslında kendim için resim yapıyorum. Сара сахьақәа схазын изҭысхуа убри азоуп, сыҩныҵҟа сызмырҭынчуа, сзыргәаҭеиуа ауаа идеилсыркаар, дара рҟынӡа иназгар сҭахуп. Санҭыхуа усоуп сышҭыхуа, асахьа ацәыргақәҵаҿы ианааугалак иахәаԥшуа дарбанызаалак, иара ихатәы блала дазнеиуеит, ихатәы дунеихәаԥшышьала идикылоит. Иаҳҳәап, сара зыԥсадгьыл схы ақәызҵаз ирызкны асахьа ҭысхуазар, зегь ҟаԥшьыла мацара ишәны, дара рхаҭақәа агәҭа иҭыхны ицәырызгар ауеит. Аха уи иахәаԥшуа аҟаԥшь анибалакгьы, агәилшәҭы ихаҿы иааир ҟалоит. Сара аҟаԥшь здысҳәало зынӡа даҽакуп, иахәаԥшуа ихаҿы ицәырнаго даҽакуп. Аҟазара ахыҵхырҭа есымша ишыҟац иаанхоит, аҽеиҭанакӡом. Аамҭа ирылиаауа аҟазацәа рышьҭа еимнадоит, рыԥсҭазаара аныԥшуеит, аки-аки еихаҳаны ԥхьаҟа иагоит. Урҭ аамҭақәа дара аҟазацәа раԥҵамҭақәа ирыхәаԥшны ирбарҭахоит. Аус злоу аҟаза иара ихаҭа даҽаӡәы диеиԥшымкәа ишьҭаша изааныжьуоуп. Сара сҟазараҿы сыҩныҵҟатә дунеи сызмырҭынчуа, сыԥсҭазаара зегьы иагәылызго аарԥшра ус адызулоит. Сызхылҵыз ажәлар ркультура, ҩныҵҟала сгәы иҵхо ссахьақәа рыла адәахьы ацәыргароуп саԥҵамҭақәа зызку. Асахьаҭыхцәа русушьа атехника аганахьала еихыршәшәаны, еихшаны срызнеиуеит сара. Сдунеихәаԥшышьа иазааигәаласхуеит. Асахьаҭыхцәа рыԥсҭазаароуп иаҳа зинтерес сымоу. Асахьаҭыхра ауаҩы иҵоит, иҟыбаҩ илоу цәырнагоит. Аԥсҭазаара уи даҽакуп. Убри аҟнытә асахьаҭыхцәа рыԥсҭазаара ҭҵааноуп рсахьақәа шсыдыскыло. Уанҭыхуа, уара узыргәамҵуа ауаа еилыркаап ҳәа уазыԥшуп, мамзаргьы уазыԥшӡам. Дасу ишеиликаауа, иара хаҭала аҟазара дшазнеиуа алоуп. Аха дара аҟазацәа рдунеихәаԥшышьа, рхәыцшьа хазуп. Избанзар, аҟаза ауаа зегь рыхәаԥшышьала дахәаԥшӡом, даҽа ныррак змоу, даҽакала ихәыцуа уаҩуп. Иаҳҳәап, 10-ҩык еишәак еицахатәазар, убра итәоу зегь раасҭа зхәыцра хазу, аҟазара знапы алаку иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Кадыр раԥхьа Аԥсныҟа дааит 2015 шықәсазын. Ҭырқәтәыла иара аԥсабара ҭихӡомызт. Ара данааи, аԥсабара аниба, даланамхалар амуит, аҭыхра далагеит. Аратәи аԥсабара асахьаҭыхҩы дзавсӡом, иҳәоит иара. Аескизқәа рыҟаҵаразын Кадыр имоуп атетрадқәа хԥа, ԥшшәыла еиԥшым, ашкәакәеи аиқәаҵәеи ацәышеи. Дара зегьы акака иазкуп. Аԥсны раԥхьа иҭихыз асахьа ахҵәацәа рбаҟа ауп. Уи аганқәа зегь рыла иҭихит. Bu defter sadece Abhazya ile alakalı. Ари атетрад Аԥсны мацара иазкуп. Аҩныҵҟа иагәылоу зегьы аратәи асахьақәа роуп. Tabii. Şu şehirde olan Раԥхьаӡа иҭысхыз ахҵәара зықәшәаз аԥсуаа ирызку абаҟоуп. Ари абаҟа ара иқәымҵарада ԥсыхәа змоуз зегьы ирызкуп. Саргьы зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз уаҩык иаҳасабала, зегь раԥхьа абри асахьа ҭысхыроуп ҳәа исыԥхьаӡеит. Сахьаҭыхҩык еиԥш абаҟа аҵакы абас избоит. Аҽы Кавказаа рзы даара акрызҵазкуа ԥстәуп. Саргьы иара бзиа збоит. Аҽы ахархәарала ари абаҟа ахьыҟаҵо сгәаԥхеит. Анатомиала уахәаԥшуазар, ихыҵәҵәаны иҟоу ахәҭақәа зыԥсадгьыл ааныжьны ацара зықәшәаз рҭыԥқәа роуп. Иара убас адиаспораҿы инхо ирцәыӡыз ркультура ахәҭақәа аныԥшуеит иара. Атәым џьара инхогьы, ара инхогьы аԥсуаа иаҳхашҭуа ҳазлагаз акультура аҽыгҳарақәа роуп изызку ҳәа исыдыскылоит. Сара исгәаԥхоит ари абаҟа. Акызаҵәык иацуҵар ауаз ҳәа сгәы иаанаго, иаҳхаҳгаз агәаҟрақәа еиҳа уаҩы инырыртә ианыԥшуа иҟауҵар ауан. Аамҭа ансоулак сцаны стәаны аԥшьганкгьы рыла ари абаҟа сахьа ҭысхит. Amra Cafe benim Abhazya'ya ilk geldiğim Ари акаҳуажәырҭа Амроуп. Сара раԥхьа Аԥсны санааиз сахьцаз акаҳуажәырҭоуп. Раԥхьа ҳанааз уаҟа аратәи аҿарацәеи ҳареи ҳаибадырит, ҳаицыкәашеит. Раԥхьаӡа аратәи аҩызцәеи сареи ҳахьеибадырыз уброуп. Дареи сареи иахьа уажәраанӡагьы ҳаибабоит. Аԥсны уара узын иалкаау аҭыԥ иарбан ҳәа шәсазҵаауазар, акаҳуажәырҭа Амроуп. Сара аперспектива аҳасабала хазы игоу зегьы иреиԥшым, даҽакала иҟоу асахьақәа рҭыхра бзиа избоит. Арҭ атетрадқәа рыҩбагьы Аԥсны иазыскит. Акы шкәакәоуп, акы еиқәаҵәоуп. Ахԥатәигьы сымоуп, уи цәышуп. Уажәы араҟа иҟаӡам. Afra Cafe. Biri beyaz, bir tanesi de gri olacak. Ацәыш ацәыргақәҵақәа ирызкуп. Уаҟа аескизқәа ҭысхуеит. Аескиз асахьа алагамҭоуп, инагӡам усумҭоуп. Ацәыш аԥшшәы ибжьаратәу ԥштәуп, уи азын дара ирзыскит. Ашкәакәа Аԥсны издырыз сҩызцәа рфотосахьақәа хҭысхуа тетрадуп. Уи аҿы зегь раԥхьа саҳәшьа лсахьала салагеит. Лара лаҟара исзааигәоу дарбану? Убри азыноуп лсахьала сзалагаз. Егьырҭ аҵара сыцызҵо сҩызцәа роуп. Bu da üniversiteden arkadaşım. Davut Malia. Camila Akuspa. Bunlar benim sınıf arkadaşlarım. Inna Koynava. Аԥсныҟа иаара анырра ӷәӷәа ҟанаҵеит Кадыр иҟазараҿы. Аҭынчра, аԥшӡара, укәша-мыкәша иҟоу зегьы цхыраагӡоуп, ауаҩы агәаҳәара бзиа инаҭоит, ара атмосфера зынӡа даҽакуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Ben kendi açımdan düşündüğümde Türkiye'deki Сара еиҳарак уахынлоуп аус анызуа, Ҭырқәтәылагьы ус акәын. Уахынла зегьы аныцәоу, ақалақь аҿы ианҭынчроу, убри аамҭа сара исызкушәа збоит. Адәахьы абжьқәа маҷуп, зегь ацәа иалоуп, аӡәык-ҩыџьак ныҟәозаргьы уара иуԥырхагаӡам. Убри азын уи аамҭа сара аҟазара иазыскит. Уахынла ирацәаны асахьақәа ҭысхуеит. Араҟагьы акгьы ҽамԥсахӡеит, сусушьа усоуп. Аха Аԥснытәи атмосфера аҟазаратә рҿиамҭақәа раԥҵаразы еиҳа иманшәалоуп. Ҭырқәтәыла ауаҩы ихы есымша иааԥсаны иҟоуп, ихшыҩ аус арура уадаҩуп, избанзар ақалақьқәа рҿы ауаа даараӡа ирацәаҩуп. Амҩақәа рҿы атранспорт абжьы ӷәӷәоуп, урҭ зегьы аҟазара знапы алаку ауаҩы иԥырхагоуп. Аԥсны аҩны асахьаҭыхра сгәақәԥҵәар, амшын аҟәарахьы сцаны исҭыхуеит. Аҭыԥқәа сыԥсахуеит, еиҳа иманшәалан аҭыхразы, акәымзар акгьы сԥырхагаӡам. Аихауардынқәа рыбжьы аасҭа, аԥсаатә рыбжьы, ацәқәырԥа абжьы данырзыӡырҩуа, ауаҩы, ҳәарада, арҿиамҭақәа раԥҵаразы агәаҳәара еиҳа иоуеит. Deniz dalgası dinlemek tabii ki insanı daha fazla motive ediyor. Уажәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асахьаҭыхратә факультет аҿы аҵара иҵоит Кадыр Тәанба. Абызшәа ахьизымдыруа изцәырнагаз ахьанҭарақәа рацәоуп. Маҷк аурысшәа иҳәо дахьалагаз сҩызцәа ирыбзоуроуп, урҭ есымша зехьынџьара исыцхраауан, иҳәоит иара. Иаҳәшьа иҵыԥҳандеигьы арахь дааигеит. Лара аԥсшәа лҵарц азын акурсқәа рахь дныҟәоит. Ben Türkiye'de Сара Ҭырқәтәыла ауниверситет саналга, уаҟа шықәсык асахьаҭыхра арҵаҩыс аус зуит. Арахь сзааз сҵара аизырҳара азыноуп. Ҭырқәтәыла Анатолиатәи ахәҭаҿы иҟаӡам асахьаҭыхразы уҵара иацуҵартә еиԥш аҭагылазаашьа. Ара сара аҵара ахьысҵо аҳәынҭқарратә университет аҿы сдекан Нугзар Лагәуа ссахьақәа дрыхәаԥшит, иҭиҵааит, игәаԥхеит. Уажәы сызҭоу саналгалак, академиа сҭаланы, салганы Аԥснытәи ауниверситет аҿы асахьаҭыхра арҵаҩыс сҟалар иҭахуп. Асахьаҭыхразы еиҳау аҵараиурҭа ара иҟаӡам, аха Шәача, ма Урыстәыла даҽаџьара узҭалар, есымша уа аҟазаара аҭахӡам. Аԥышәарақәа ануҭиуа уцала, егьыс ара ушыҟоу уалгар ауеит ҳәа сеиҳәеит. Саргьы сазхәыцны сақәшаҳаҭхеит. Аԥсны сара сзын даараӡа акраҵанакуеит. Ара сынхарц сҭахуп, уи азоуп сзаазгьы. Уажәы абызшәа аҵара саҿуп. Ауааи уареи шәеилибакаара даара ҵак амоуп. Бызшәакала ицәажәо ауаа анзеилибамкаауа ҟалоит. Ара раԥхьа санааиз зынӡа бызшәа сыздырӡомызт. Исцәыуадаҩымхаӡеит сҳәар, иашахаӡом, даараӡа исцәыуадаҩын. Сҩызцәеи сареи ҳанеицыз акгьы сзеилкааӡомызт. Араҟа зегь раԥхьа исыгны игәасҭаз аԥсшәа ахьысзымдыруаз ауп. Аԥсшәа удыруама ҳәа ансазҵаалак, аҭак аҟаҵара сцәыуадаҩуп, сацәыԥхашьоит. Абызшәа акультура аԥсы хазҵо иашьаҭоу ауп. Сҩызцәа абызшәа аганахьала даара исыцхрааит. Алекциақәа рҿы ҳантәаз, зегьы анеицыччоз, сара акгьы сзеилымкаауа срыхәаԥшуа саанхон. Аха дара иаразнак сара сахь иаахьаҳәны, изхыччоз сеилыркаара иалагон. Акыраамҭа аҭел иамоу аиҭагаратә программала еиҭаганы сеилдыркаауан. Иаҳҳәап, акрыфара ҳанцоз, афатәқәа срыхәаԥшуан, рыхьӡқәа сыздырӡомызт, исызҳәаӡомызт. Сҩызцәа дара рхазы иргаанӡа сара сзын иргон. Уажәы аурысшәа аҵаразын џьаргьы сымныҟәаӡакәа, маҷк исҳәо дара роуп изыбзоуроу. Убас зехьынџьараан исыцхраауан. Кадыр диит, дааӡеит Ҭырқәтәыла Диузџье ақалақь аҿы. Иан Севил Арӡынԥҳа Ҳендеқь ақалақь иаҵанакуа Иарыџьа ақыҭа деиуоуп. Дара Тәанаа рқыҭа Есма Ҳаным ауп. Саби сани аԥсшәа бзианы ирҳәоит, сара ишԥасыдмырҵеи ҳәа агәала имоуп иара. Ҳбызшәа раԥхьа игылазароуп, зегьы иаҳдыруазароуп, иахьа ҳшазныҟәо азныҟәара ҟалаӡом ҳәа иԥхьаӡоит. Aslında dernek bünyelerinde, Ҭырқәтәыла акультуратә хеидкылақәа рҿы ҳбызшәа ддырҵоит, аха абызшәа аасҭа акәашарақәа еиҳа ирхылаԥшуеит. Аԥсшәа иҵегьы зҿлымҳазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Саргьы иҵегьы сызҿлымҳазҭгьы еиҳа издыруазаарын. Санхәыҷыз исҳәон, сҭаацәа ԥсышәала ицәажәон, сабду есымша ԥсышәала дцәажәон. Сара исхамышҭуа исзынхаз хҭыск ауп. Уи сан лоуп исзеиҭазҳәаз. Аныҳәақәа раан аиҳабацәа рбара ицоит. Ныҳәак азын ақыҭахь ҳцеит ҳандуцәа, ҳабдуцәа ҳбарц. Сабду, сан лаб, иареи сареи ҳаицны џьара ҳцон. Аԥсышәала дсацәажәо далагеит, сара исзеилымкааӡеит. Сабду, иуҳәо закәызеи, сара исзеилкааӡом ҳәа иасҳәеит. Иара уамашәа ибаны даахьаҳәын, уара аԥсшәа узымдырӡои ҳәа дсазҵааит. Уара даҽакала уцәажәоит, исзеилкааӡом ҳәа иасҳәеит. Аҩны ҳанааи, раԥхьаӡа акәны ибжьы рдуны сан данлацәажәоз убысҟаноуп. Ари ахәыҷы аԥсшәа шԥеибмырҵеи ҳәаны гәыбӷан лиҭеит. Ахәыҷы ҭырқәшәала дызцәажәо ихатәы бызшәа зеибамырҵеи ҳәа длықәымчит. Ҭырқәтәыла ирацәаны ҭырқәшәала иахьцәажәои, аԥсшәа здыруа иахьырымҳәои ирыхҟьаноуп абызшәа заҳзымдыруа. Аҩны ԥсышәала ицәажәозҭгьы сара исҭахымзаргьы исҵон, издыруазаарын. Уажәы ауниверситет аҿы аԥсшәа сҵоит. Уи сзырҵо арҵаҩы ашьҭыбжьқәа бзианы иуҳәоит, убызшәа уҩныҵҟа иҟоуп, аха уанхәыҷыз иуаҳазоуп, ухы иаумырхәаӡеит азын ус иаанханы иҟоуп ҳәа салҳәеит. Аҵара сцәыуадаҩӡам, ара санааи ауп иангәасҭа. Ауаҩы абызшәа есымша иахьырҳәо дыҟазароуп, имаҳауазар изҵаӡом. Укәша-мыкәша ицәажәозар, ажәак акәзаргьы иумҵар ауӡом. Ҭырқәтәыла аԥсуаа рааигәара аҭырқәцәа аныҟоу, урҭ ирмаҳарц ирҭаху акы ианалацәажәо, аԥсшәа рхы иадырхәоит. Мамзаргьы ахәыҷқәа ирмаҳарц азы маӡак анырҳәо, ԥсышәала еибырҳәоит аиҳабацәа. Дышхәыҷу ари абызшәа имаӡоу акы ианалацәажәо ауп ианмаҭәахәхо, зыхдырраҿы иаанхаз ахәыҷы дызҿлымҳахаӡом, изҵаӡом. Асахьаҭыхра мацара акәӡам, даҽа ҟыбаҩгьы илоуп Кадыр, акәашарагьы дазҟазоуп. Данхәыҷыз Диузџье акультуратә хеидкылаҿы иеиҿкаау акәашаратә гәыԥ аураашьала далагеит. Анаҩс Диузџье Кавказтәи акультуратә дернеқь аҿы Тезеус ансамбль аҿы дкәашон. Ауниверситет аҿы аҵара аниҵоз уатәи акәашаратә гәыԥ ахь дныҟәон. Ара дахьааизгьы ус дтәан, жәлар рартист Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Кавказ далоуп. Изныкымкәа дцахьеит гастрольқәа рышҟа. Ауаԥсаа рыкәашара ахкы иара иоуп иназыгӡо. Abhazya'ya geldikten sonra zaten Türkiye'de de dans ettiğim için Сара Ҭырқәтәыла скәашон, аха профессионалла акәымкәа, авидеоқәа ҳрыхәаԥшны ашьапеихгашьақәа ҳҵон. Ара санааи, урҭ авидеоқәа рҿы избоз акәашацәа дареи сареи ҳаибадырыр сҭахын. Сахьцашаз иарбан ансамбльу цқьа исыздырӡомызт. Ансамбльқәа Шьараҭын, Кавказ, аҳәынҭқарратә ансамбль рахьынтә иалсхра иарбану ҳәа схәыцуан. Избанзар, профессионалла скәашалар сҭахын. Ауниверситет аҿы аҵара ҳаналага, уаҟа Рада Ҭаниаԥҳаи сареи ҳаибадырит. Кавказ аҿы дшыкәашоз анеилыскаа, даара сеигәырӷьеит. Избанзар, издыруа кәашаҩы ҳәа ара аӡәгьы дыҟаӡамызт. Лара Кавказ аҿы дшыкәашо ансалҳәа, сара Ҭырқәтәылагьы скәашон, араҟа акәашара салалар сҭахуп ҳәа ласҳәеит. Сахьцаша, иҟасҵаша сыздырӡом, бара бызлоу ансамбль аҿы аиҳаби сареи ҳаибардыр ҳәа слыҳәеит. Уажәы агастрольқәа ҳҽырзыҟаҳҵоит, урҭ анынҵәалак ҿыцны акәашаҩцәа рыдыркылоит. Арвелод Ҭарбеи уареи шәеибасырдыруеит ҳәа салҳәеит. Сара Ҭырқәтәыла Арвелод иашьа Кандид Ҭарба ихьӡ рацәаны исаҳахьан. Сара схәыҷын, иара хаҭала дсымбаӡацызт. Сакариа аԥсуа дернек аҿы акәашара дирҵон. Иӡбахә зегьы ираҳахьан, ирдыруан. Уаҟа иусуратәы уажәгьы ибзианы иргәалашәоит. Ара иашьа Арвелод Ҭарбеи сареи ҳаибадырит. Ҳаузыԥшуп, ҳаналаго уааи ҳәа сеиҳәеит. Сара сшыкәашозгьы исзымдыруаз рацәан, аха зынӡа исцәыцәгьамхаӡеит сҳәар сылшоит, избанзар, Арвелод Ҭарба даараӡа дсыцхрааит. Дааины сшьапы аанкыланы ишыҟасҵаша сирбон. Иахьа аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы скәашоит, уи иара ибзоуроуп. Ҭабуп ҳәа шиасҳәара сыздырам. Асоло сахьыкәашогьы даара дсыцхрааит. Есымша дысхылаԥшуеит, акы анысзеилымкаауагьы иара ишгәеиҭоз здыруан. Избанзар, иаразнак сааигәара дааины бызшәа хаала исзеиҭеиҳәон. Аҽазыҟаҵара ҳанаҿу, абызшәа цқьа иахьсзеилымкаауаз ииашамкәа иҟасҵоз акәашацәа зегьы рԥырхаган, аха иара дымгәамҵкәа исеилиркаауан. Provadayız ve Аԥсны дыҟоуижьҭеи рацәак шымҵуагьы Кадыр акырынтә ацәыргақәҵақәа дрылахәхахьеит. Раԥхьа дызлахәыз Ҭагалан аԥшшәқәа захьӡу 2017 шықәса зеиҿкааз акәын. Аҩынтәраан иҩызцәа астудентцәеи иареи ацәыргақәҵатә зал ду аҿы русумҭақәа цәырыргеит. Ахԥатәи акультура амшқәа захьӡу аҿар рцәыргақәҵа акәын. Уажәы хаҭалатәи ацәыргақәҵа аиҿкаара аҽазыҟаҵара даҿуп. Уи ҩбаны еихишоит. Актәи аиааира иазикуеит, аҩбатәи ҳажәлар рҭоурых аҿы ахәра ӷәӷәа нзыжьыз мчылатәи ахырҵәара амш лаҵара 21 иахьигӡар иҭахуп. Ben Abhazya'da öncelikle Уажәы сҽазыҟасҵо ацәыргақәҵагьы ҳара ҳкультура иадысҳәалеит. Аиааира атема имчылатәи ахырҵәара ихырхарҭақәас иалысхит. Аиааира иазку ара Аԥсны мацара ицәырызгоит. Аҩбатәи ахҵәара иазку Кавказ егьырҭ ареспубликақәа рҿы ицәыргақәсҵар сҭахуп. Аԥсны иазку сусумҭақәа хсыркәшарц маҷк ауп исыгу, исызцәырҵуа аидеиақәа ыҟоуп, урҭ аус рыдызулоит. Макьаназы мышкы алхны исымаӡам, аха мшаԥымза иахьысыгӡар сҭахуп. Ахҵәара иазку лаҵарамзазы ицәырызгар сгәы иҭоуп. Раԥхьа Аԥсны иазку мшаԥымзазы ицәыргақәҵаны, нас лаҵара 21 азын мчылатәи ахырҵәара иазку. Анаҩс, Нхыҵ Кавказҟа изгар сҭахуп. Уажәы урҭ ацәыргақәҵақәа реиқәыршәара саҿуп. Şu an çalışmalarım o şekilde. Арҿиаҩ изын ихадароу ихатә хаҿсахьа амазаара иҟазараҿ уи аарыԥшра ауп. Кадыр иҟазара ианыԥшуеит иара ихатәы мҩа дшану. Зҟыбаҩ аизырҳара аус адызуло, имаашьо сахьаҭыхҩуп иара. Иҟазараҿы иахьала ихадароу иалкаан имоу ахырхарҭақәа рҿы аҩаӡара ҳарак азааигәахара иҽазишәоит. Аблақәа дырхыԥшыланы иибо аҵаулара ԥшшәыла иаарыԥшны ахәаԥшцәа ирызнаигоит. Ауаа зегьы ирымбо асахьахь аиагара дашьҭоуп иара. Иҟазара збо дарбанызаалак иҳәар илшоит, иагьиқәҿиоит уи ҳәа.